je trouve, xilla lɣaci. Voilà, des amis, yiwen neɣ yiwet ad tcekti l'ami-ines. Aql-i ḥezneɣ, aql-i xaqeɣ, aql-i dégoûtée. J'ai des problèmes, j'ai plein de problèmes à la maison. Non, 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 non. Tagi d lɣelṭa akk tameqqrant i nxeddem nekkni s yimdanen merra. Donc, am akken tedɛuḍ i Sidi Ṛebbi ɛzizen ad d-istaǧeb ddeɛwat-ik, i netta umi tcektiḍ lhemm-ik, i netta umi tettruḍ, i netta umi tḥekkuḍ. D'accord? Axaṭer ad wen-d-iniɣ ayen. Imagine même tesɛam akk meilleur ami-nwen. D'accord? Akka am gma-k, akka am weltma-k. Après, ad s-teḥkuḍ lhemm-ik, ad s-teḥkuḍ leǧwareḥ-ik et tout. Tɣileḍ dɣa ma teḥkiḍ-as akka ad k-iɛawen? Non. Swa yeḍs fell-ak, ma yelha, yelha umdan-agi, ad yesɛu ccafaqa ɣur-k. Ad tɣaḍeḍ. Meskin. Yejreḥ. Meskin yeččur d les problèmes. Et en plus, ḥekkun ttawin medden. Ur d-qqar ara nekkini xaṭi, win i d-iḥekkun s jmeɛ, non, désolé. Tura wen-d-nniɣ ayɣer. Wagi, ad s-teḥkuḍ i wa, umbeɛd win daɣen yesɛa meilleur ami-ines ad s-yeḥku, d'accord? Win daɣen yesɛa meilleur ami-ines ad s-yeḥku. Ad d-tafeḍ iman-ik تدور في دائرة، في حلقة مفرغة, ḥekkun deg-s fell-ak, d'accord? Acu akken tura nniḍen? Yella le point daɣen nniḍen très important, wid i k-ileḥḥun ad lumen albaɛḍ nniḍen, ad s-inin ayɣer i teḥkiḍ sser. Non, désolé. Ur tettlumeḍ ara ayɣer ḥkiɣ sser-ik. Amek? Kečč, s timmad-ik, ur teṭṭifeḍ ara deg wul-ik, tebɣiḍ ad tcektiḍ i walbeɛḍ, ad yeffeɣ seg wul-ik, ad yefsus i lxaṭer-ik, win umi ad tcektiḍ ur t-iḥekku ara, nekk fkiɣ-as lḥeqq. Sinon, wala t-yeḥku, wala d netta i yebɣa ad t-yeḥku. Lɣaleb, akka i d amdan, akka i ɣ-ixleq Sidi Ṛebbi. Wa iḥekku wayeḍ. Akka i ɣ-ixleq Sidi Ṛebbi, nesɛa akk le point diri-t ɣur-neɣ. Personne n'est parfait. Ala Sidi Ṛebbi ɛzizen. D'accord? Donc, le point mliḥ mliḥ i bɣiɣ ad wen-d-sawḍeɣ di la vidéo-agi, que ma tḥeznem, neɣ ad ijaḥ wul-nwen, neɣ ad txaqem, neɣ ad tdigutim, neɣ ad tesɛum les problèmes, ur ḥekkut i ḥedd, s'il vous plaît. Les amis-nwen ad d-zzin fell-awen d iɛdawen azekka, ad wen-d-qablen s usafu n leɛdaw, leɛdawa, pardon. Tawacult-nwen, surtout la maman, ma teḥkiḍ-as, ad teḥzen kter n wayen tḥezneḍ. Donc, évitez, évitez, évitez. Izmir iman-ik s yiman-ik. Tesɛiḍ lhemm, tesɛiḍ leḥzen, yella Ṛebbi ɛzizen, subḥanu, ḥemdullah, yella Ṛebbi ɛzizen, ḥku-yas, ccekti-yas. Wellah lɛaḍim, ad teqqimeḍ akka d yiman-ik, deg yiḍ, ad teḥkuḍ, ad tettruḍ, ad tcektiḍ Sidi Ṛebbi ɛzizen. Wellah lɛaḍim, ad yefsus i lxaṭer-ik, u ad tḥusseḍ belli yerra-yak-d la réponse. Wellah. Wellah. Voilà, c'est juste, d ayagi kan ad iniɣ di la vidéo-agi. Ssarameɣ tella di lxaṭer-nwen. Ma yella kra n thème, comme d'habitude, ktbet-iyi-d le commentaire, j'aimerais bien ad nehder fell-as. Tanemmirt, ṣaḥḥa remḍan-nwen.